Jodoh men kéto cai ngerayu. Yé, durus mangkin. Ya, durus apa tuh? Beli né. Ah, beli. Beli sing adi lén adi ayu. Radén Wimoho. Radén. Radén Wimoho. Pantes Bali maadi ayu. Beneh adi ayu. Akala beli bani ngorang adi ayu kén i déwa. Beli sing ada lén. Radén Wimoho, putran Ida Sang Prabu ring Puri Pejarakan adi ayu. Oh. Eh, ayo nawang. Bagong tiangé presiden di Pejarakan. Macam-macam. Putran Prabu, ajak putran Prabu, kan maadi ayu. Déwa. Nah, Bli. Adi ayu. Napi, Bli? Beli ngelah pepariken adi ayu. Jani adi ayu ngajak penontoné orang cakep. Cakep. Kondén. Ulung napi-napi. Eh, jani pirengang adi ayu nah. Meli pupuh misi taluh. Cakep. Meli yuyu misi balong. Cakep. Beli buduh kakening iluh. Adi ayu mai melalung. Woi. Woi. Ih, mai anu mai. Dia porno-porno, dia porno-porno. Bukan orang tajam cai ini. Ayo, bos. Ayo, bos. Jadi porno. Jadi. Adi ayu. Punapi, Bli? Mirip beli bebuduh. Buduh paling kapining adi ayu. Mimi, tiang masih buduh paling tekén beli, Bli. Né jani, apa ja orang adiné kén beli? Hah? Kelbang beli, mara adi ayu ngorang e. Omplégan. Bungut ci omplégan. Omplégan. Emas. Oh, emas tuh, emas. Mara adi ayu ngorang pi. Payu. Icip. Payu. Icip. Oh, payu. Bungut ci payu. Payu. Angon genep payu. Ni goréng ni lablang. Semur. Adi payu, adi piksin. Pila. Ih. Pila. Sekan adi ayu, bin besik. Mara adi ayu ngorang M. Mentos. Mentos. Mobil. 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 Benar. Ih, sugih saja sekan beli ya. Sekan. Sugih. Beli inang sugih. Da adi ayu sumandang saya kén beli. Hah? Né jani mara ketemu cepok, beli suba ngaba gagapan kapining adi ayu. Sekar emas adi ayu. Wih, sekar emas. Benar adi ayu. Mimi, adi lengkong. Bas lantang adi ayu. Second. Kredit. Ay, sing kéngkén nih, sing kéngkén. Nah, né jani, yén adi mrasidayang ambil sekaré puniki, adi nu enak. Né. Né jani ambil sekaré puniki adi ayu. Nggih, Bli, tiang saya aja ngambil, Bli. Adi ayu. Kepo sudah cai, ilu-ilu tuang. Eh, kakap deh timpal ciné. Kasihan kamu, sayang. Kas, kas. Kasihan kamu, kacutku digiling. Kok aku melok-melok, sayang. Sing maan nyekok apa, Kak? Pantang sakit, sayang. Eh, Tu, durus sampun malih, Tu. Cai ba tawang gelah ngromang. Dia nak udah-udah lah. Iya. Ci jak dua. Ganggu dogén. Suba. Kéné, dia jadi keto. Jangan dong gitu. Ari. Oké, Adi Ayu. Né jani pasangan nak sekar di sirah tiangé. Nah, né jani Adi Ayu. Héi! Tegak nak di pagar. Halo. Dén, dén malu. Kéweh sabana. Adi cara munyin Patih Anom é. Dén, dén malu. Né jani sekenang nak pasangan di Waduh. Adi Ayu, pas suba orang beli negak di pabin beliné. Ini negak. Benar, Adi Ayu. Gelang gelah nyungkling. Kan dados di muka umum tuh. Eh. Penonton oleh. Eh. Boleh nonton. Adi Ayu. Bagong, wah. Oh. Iya. Bagong, eh. Bagong. Ini sebelum. Wah, sini lah, ini. Aduh, cek. Semur, semir. Yang tuh. Mirip gelah suba bejadu karma kan ini Adi Ayu. Wih. Nah, né jani Adi Ayu, tuh cingak I Bulan. Hah? Sapu lagi. Ini suba sing, sing bisa meumpama. Tuh cingak. Nah, I Bulan Adi Ayu. Ritatkala guminé kapetengan, I Bulan nyunarin, patuh masih cara keneh beliné. Wih. Adi Ayu luwih kadi Sang Hyang Candra. Sang Hyang Candra kenal namanya. Ritatkala beli kapetengan, Hah? Adi Ayu tolih beliné. Mirip beli suba cinta pada pandangan pertama, Adi Ayu. Wih, yang masih suba cinta, berarti ada beli. Adi Ayu, jani beli suba liang keneh beliné. Semir, semur, ya tuh. Gelah nak ngelah oleh-oleh, bang panjak gelah sami. Wih, beli waktu oleh-oleh. Tapi ini buat Adi Sekar Mas, buat panjak sami, sampun beli magagapan oleh-oleh. Né jani ambil oleh-oleh, eh. Bang panjak. Cai melah, Bang. Gak sengaja lepas satu. Melah jani ngaku oleh-oleh aja. Ini bahaya, panitia. Semir, semir, semur, bang panjak saminé. Eh, santai, Mun, santai, Mun, santai. Santai, iya. Santai. Tepuk tangan, sami. Ini sugih gelahé dini. Seger, né mara panjak. Bin mani krama sami suba kelbang gelahé. Keliu no. Lu apa lu? Lu lagi, Bang. Nyol, alih, nyol, alih, nyol. Eh, itu tadi kayu ini. Ayo, ayo, ayo. Weh, eh. Sing tadi kosong. Kéto suba cai sing adén-adén. Samian. Sampun bagia, sampun bener. Ini sakit, Mas Bul. Ada, ada, keranying, keranying. Ih, semeton, sampun seneng nika. Sampun. Ada, malih mriki, biar sama, ada. Ya, jangan khawatir. Jadi, saya jadwal siap, Mas. Siap. Beli? Napi tetujon beli mriki, Bli? Nggih, beli pesat Adi Ayu. Sangkaning ulian beli bejatu karma kapining Adi Ayu. Pesat tetujon beliné mai ka daé. Napi sujatiné tetujon beli? Ada punikan ibun Adi Ayuné nikénan beli apang mai nyén ka daé. Mirip ada kabar lunga Adi Ayu. Nggih, yén kénten, tiang nangkilin. Eh, Koko. Nah, né jani tangkilan ibun I Déwané. Beli ngantos dini. Jantos dumun mriki nggih. Nah, Adi Ayu. Ibu. Ya ampun. Niki wénten tamu rauh, Ibu. Anak muda. Sing gelur-gelur. Ibu, niki okan Ibu ring Puri Pejarakan rauh mriki, Ibu. Cening bagus Raden Bimo, ha? Titiang, Ibu. Mai ja malu cening. Singgih. Ya, taler, Ibu. Oh, Ibu, taler, oh. Ibu, ibu, ci, ibu gelah. Kadén mémét, ci. Agak, ci. Jangan, jangan. Wah, ibu-ibu. Alah. Hei, bos. Ayolah. Alah. Eh, Raden. Cai jak dua pragat mesiat. Siap. Cening bagus Raden Bimo. Titiang, Ibu. Awak udah, aku. Ini bagus putra niki. Beneh, Paman. Né suba okan gelah. Ya. Raden Agung Putra. Dados tios panggih déwék titiang mangkin. Duk dumun karyané. Ipun akan cengek dah. Mangkin. Oh, mawibawa pisan, Ibu. Paman Agung. Cenik gelahé cacat, Paman. Nah, gelah suba ia ngerayu, kan kelih gelah jani. Ampura, Paman. Oh, iya, titiang atur. Wantah saja sampun. Oh, sané panggih titiang mangkin. Nah, bisa Paman Agung. Cening bagus Raden Wimo. Sadia rasané Ibu. Apa krana kéto? Uli pidan Ibu ngati-ngati Déwa. Jani lantas Déwa suba rauh. Amat manubagia kayun Ibuné. Mirip I Déwa tusing nawang. Suba 20 tiban ajin I Déwané sungkan. Ibu suba sing suka tiba-tiba ngayan anak sungkan. Nah, né jani, I Déwa, Ida Ibu, ngentos linggih ajin I Déwané dini di Puri Ida. Jawat bangun, jawat sing. Cutet. Icané lakar madeg tata dini di Puri Ida. Tujuan ibuné né utama. Masingkang puriné dini di Ida lan di Pejarakan. Dadua dados I Déwa ngelah kraton. Dumadan Ratu Ibu. Ibu ngelah keponakan sayang. Apang dadi Ratu Ibu, Ratu ané ngisi guminé. Tawang, tawang titiang. Patut adi panikanipun Palungguh Cokor Déwa. Ida Dwagung Lingsir sampun suwé. Wah! Sané mangkin, Dwagung Putra sané pantes, wah, Ida Dwagung Lingsir, ngadep, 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 iki. Éling-élingang. Disampun Ratu ngadep ngadep iki. Yén titiang ngambil duiné, napi sané patut titiang. Paman Agung. Dia ja Paman sumanang saya. Gelah kan nak sugih. Apa tagih pamané? Kelbang gelah. Laki iki. Segan, Paman. Nah, Paman. Ampun lali sareng Paman. Nggih. Mana tiang kemulan tiang kacang tiang kambing, umur Paman masih tulus. Wah. Cai ngambil masih cuman. Nggih. Nah. Nggih. Nah. Yén suba nyak meruang, nyak yakung, nyak élah. Pan, cai tuan. Nah, né buin besik. Ada kayun ibu cening. Lakar ngejatuhang karmang déwa. Nah, jadi déwané né Diah Geger Ayu. Wih. Adi. Majodoh. Iraga majodoh, Adi. Mirip, mirip. Mirip. Ih. Di gedong. Iya, iya, iya. Ibu marah. Nah, né jani. Ngiring ibu nongkir ring ajin déwané. Jani, Bu. Cening Ayu. Nggih, Bu. Pesanekan malu dini, nah. Nggih, Bu. Kenyal, bangun, Nyai. Ngiring jani gelah masarekan. Semir. Ayo, atur. Ngiring gelah. Ayo, ayo. Ayo, ayo. Iya, bangun. Beli Agung. Cutet bedik tiang matur. Kaping lantang isiné tuah muntung. Ring rahina mangkin, beli mararéan dados tedung jagaté dini di Purida. Pacang kagentos olih Radén Bagus Wimoha saking pajarakan. Suka tan suka, icén tan icén. Cutet. I cening ané melak madep tata dini. Awagang titiang Ratu Bapak Putri. Indayang. Mana? Duh, suba paman lebihan munyi. Gelah kemah, tur Beli Agung. Punapi Beli Agung? Dén, dén malu. Adi kadén suba nawang beli sungkan rasa. Tusing ngidangin mapineh. Yén buat lakar ngentos linggih adi, lan ukuran baosan adi. Paman Agung? Kéto yén punikan sesuunan Paman. Paman kéngkén. Yén titiang, napi titiang kalau masuk Déwa? Titiang wah tak sujud. Adi rasa, yén lagi kedua wong Indonesia titiang bersedia. Dén, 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 dén malu beli. Gak adéng-adéng. Pang sing gangsar cingak kuang beli itu. Yo jaga lah-lah setunut ring Ida Dwagung Istri. Apa buin beli suba ningeh. Ida Dwagung Lingsir durung kayun kagentosin diri. Santukan Ida kantun sungkan. Adi rasa yén ada anak cenik. Kal ia gaé otonan nu yén ia gelem. Sing payu ia otonan. Bélo. Waké orang cai sing bisa bélo. Orang cai bélo. Wih. Jadi tiang né balik di kondi mapineh. Tiang merasa. Bukan suara setiman. Itu Dwagung. Wah. Saling ya bagi siang bumi. Tadi ratu betangi, kudu sehingga ané kéto berubah cai. Cuy. Waké sing cukup. Iya, dong, wah, ini ané madan kedarman. Swadarma titiang niki ngayah, napi Ida Dwagung. Yén beli tuah makatah kéto. Arep malu di anom. Senuhun di anom urip. Lo nyén beli lakar. Aku ben kanti ngedang itu. Sing idang. Tiang merasa kepica nama Dantri Pramana. Wayu sabda lawan yang hidup. Hidup ini nih bangun titiang makena. Anggon tiang majalan, anggon tiang maraos. Vaksin cara beli. Ya, belum dia tiang yang makelihan. Sing tiang balik ke tegak nih. Kéwala, majalan ini tiang balik tiang. Singsan ada itu majalan. Oh, jangan anggon cai hidup, cai hidup orang. Suba yan anggon cai, pindah cai tepona. Yén waké. Dadi ya cara entik-entik aja. Suba ya badan tua. Suba ya badan sakit. Sing idang yén ngasilang buah. Ngasilang tuan. Sing idang yén ayuh jagat. Suba pantes kaganti aji anyar. Jadi saya ni bukan entik-entikan. Di, ingetang masih. Entik-entikan itu makardi. Biasanya ini masih. Nah, ya urip masih yang tu ada. Yén di kagak matian, patut masih matur piuning, patut cari pejalan. Aduh, saya. Ai, gupin besek. Ané ngandot dalan waké dini kal ngangkang bumi daun. Nah, yén di merasa tiang yang nganyapan pejalan, di anu sing kemiring ke tapak. Sudah ke cai, kena mata waké tadi. Nah, di tiang sing kemiring. Wah, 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 wah. Waduh, apa tuh? Siapa tuh? Siapa tuh? Siapa tuh? Siapa? Eh? Titiang, Bu. Dosa gua jadi lebihan pembina. Jangan enggak langsung ya. Ya. Jangan mati ya. Ya, semua mati apa yang orang biar? Nggih, Bu. Yén kadi asapunika punika, Ibu. Titiang sayang, Bu. Liu, aja liu. Adi, tampanin malu aji di déwa né, Adi. Né jani beli lakar ngarepin, Adi. Inggih, Beli Agung. Masuklah. Lanjut, lanjut. Tuh. Aji, Aji Agung. Les, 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 tunjuknya. Panggiang titiang ngamargiang tirta puniki. Ampura, Aji Agung. Titiang jagi ngaturang tamba. Ida mawali malu maca kali déwa. Prami. Dong kéné bekas iba ngaba solah uli pajarakan sapunika. Ngepet pati uli duri, ngimpek lén pati. Sutet lagi tusing suka kapining paripolah dini di Gumidor. Mekap nyai dini uli Gumidor. Mekap. Mekap. Yén kadén cai waké. Né suba ingat léaké di pajarakan. Deket, mekap. Antos, kénkén padadiné dini, yén waké mekap uli dini. Antos, antos. Antos. Siap munyi. Nyak-nyak nyai dini bakal sampatan lagi. Makanya mekap uli dini. Mekap. Jadi, aku balik ke jalan pajarakan. Cening Bagus Panji Déwa. Aji Agung. Mané nak luh nyen ajak Déwa ka puri. Inggih, Aji Agung. Niki sampun okan Aji Diah Manik Gegelang. Okan Aji Manik Gegelang. Patut, Aji. Eh, cening Ayu Déwa. Aduh, gargita kayun Aji cening. Makelo suba anaké buka Déwa ninggalin Aji. Cening Bagus Panji Déwa. Suksma anaké buka Aji suba sida nemuang adi-adi Déwa anaké Aji. Cening Ayu Déwa. Inggih, titiang Aji. Mendingan ajak Déwa ka puri. Niki Bapa Dukuh Taman Sari. Sané ngupapira sikian titiang, Aji. Ih, Bapa Dukuh Taman Sari. Nggih, saya. Sané ngupapira, cening Aji, Padukuh. Nggih. Inggih, nawegang titiang Ratu Déwagung Ningsih. Titiang Dukuh Taman Sari sané manggihin Putri Cokor Déwa. Tur malih rikala punika wénten sabda mangda titiang ngupapira Ida Anak Tiangé. Tan purun titiang jeg ngaturang mriki ring Cokor Déwa. Santukan yéning sampun panumayu galah, pacang wénten nak ngrereh Ida. Puniki raris Ida Déwagung Putra saking Puri Madrapura sané nedunin ring padukuhan. Nika mawinan titiang sareng tangkil nyujatiang pamargin Ida Anak Tiangé. Bapa Dukuh Taman Sari. Nggih, titiang Ratu. Suksma anaké buka gelah kanti suba bapa ngemang putri gelah di padukuhan. Nggih. Bapa Dukuh. Né ada pangidih gelah kapining Bapa Dukuh. Uli ngawit jani Bapa Dukuh lakar ajak gelah dini di puri dini. Makéngkén Bapa. Nunas lugra titiang Ratu Déwagung. Rika ring padukuhan titiang nang palinggih sané mapesengan Pura Taman Segara. Tur malih irika titiang polih nunas tirta sané mrasidayang ngenakan Palungguh Cokor Déwa. Nika mawinan titiang tan purun lempas rika Ratu Déwagung. Bapa Dukuh Taman Sari. Yén kéto saja atur bapa kapining gelah. Jani kéné Bapa Dukuh. Bin pidan ja puja wali ditu di Pura Taman Segara. Panjak tirta gelah, panjak gelah makejang lakar ngaturang bakti nunas ica, nunas karahayuan jagat lan nunas taksu di Puri Pertaman Singaran. Mungguing indik prabea bapa jagi ngaturang puja wali ring Pura Taman Singaran. Ida bapa semuanya gelah sané lakar mapuja. Inggih, Ratu Déwagung. Yén kénten wecanan Cokor Déwa, titiang ten purun tempal, galang angpadang manah titiang. Iriki ya titiang marekan, lédang tamet titiang Ratu Déwagung Ayah. Nah, pamekas jani sing kapin ini. Cening Ayu Déwa. Né mapan ada runtuh baos aji né suba liwat. Nyén jani sida bakal nemuang paukuh danu déwa. Lakar anggon aji pianak, masemeton kapin déwa. Yén ya anak lanang ané bakal nemuang paukuh danu déwa. Lakar pajatu karmang aji. Men yan kéto kénkén rasan. Inggih Aji Agung, titiang nénten purun tempal ring pawecanan Aji. Punapi ja titah Aji, titiang wantah sairing. Nah, yan kéto atur Déwa kapining Aji. Suksma anak ibu Aji. Paman Anom. Jani gelah suksrah kapining paman apang ja prasida puput pamargi kula pali pawiwahan. Yéning sakadi asapunika, sampun titah Palungguh Cokor Déwa, titiang sairing. Bagian titiang kasarengin parekan lan panjaké sami, ngédangin minakadi sajeroning pamargi pawiwahan. Nah, yén kéto bangun paman ajak. Dumugi asung kerta wara nugraha Ida Sang Hyang Parama Kawi. Sida mamargi antar labda karya nemu rahayu sareng sami. Nah, yén kéto jalan puputan antuk parama santi. Om Santi, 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 Om. Pinaka wasananing atur, puputang titiang antuk parama santi. Om Santi.